Ni pona thegala hello chu October troxy chu ning 2024 aningkan ilitum kaching hon Ojit Kumar De ilitum deputy chairman lo la pen MSC dak Havarkehat pen alangli dak pirthe pen che obup lo anke la 1951 are rules constituting district council la so rule ateng 16 rule 16 ateng pen lote governor si la ke vacant lo pu punang po asid vacant lo pu notice pinang po la pen ke la puan tarik ang bong election by election doji pu punang ji ange non ciklo John Troxita so selo governor no anda notice pipelang la pen election gape doji alam ta thang da lang klelang lason pulo tangte la ke demokrasi aron la ke violate le la ke karkan le la arkan pet penajok Havarkehat MSC area amunit atum ke alang litum a representative avedet le alam the bange representative avedet lo te alang litum aphan kaningje dunji abang munit avedet le la hello council long ning hok tame kaning je donje ke claim ya bang avedet la si nilitum pulo elect non governor la 2013 aninkan amendment do 27 amendment do la so rule 16 aputhak la so teng pen notification pi serak nangi la Havarkehat MSC a constituency ke ing thai dang lo la ke kachipai pu bang avedet lo pura alangli governor si notice pinangi la pen election pe du thu serak nei la jasement ne litung kipu la pen isia bangke dipu municipal board la pen along town ko Havarkehat amatalo Havarkehat municipal board la pen Hamren municipal board la pen ke dong mukak town committee Bokulia la pen ke Dengau la pen Langhin la pen ke Bukajan la pen ke Fuloni do lang election no anda pedo de ningkan dambom la binong ke ningkan ke thom pen batai si election pedo nangi town committee an ke setan non anda pedo de la alang litum aron repensi non anta la ad hoc committee si selamver la son ke la ke democratic karkan lo rat atom phan democratic ajak kong cepa harjak long ledet lo la pen alang litum rat atum ko pima aning ke hang hala so alam ningje long ledet lo la potsi nonomat election la town committee municipal board along an election pedo serak nei pusin itum pinita dak dolo arni siat dolo pinita dolo akon litum ako son a meeting do to bomb jilang demonstration do to bomb jilang